што палякі ведаюць пра Беларусь. Мы выйшлі на вуліцы Варшавы, каб запытаць пра гэта. А бонусам, якія фільмы палякі рэкамендуюць беларусам, каб лепш зразумець Польшчу. Гэта новая пытанка ад падкаста зроблена ў Польшчы. Уключайце субтытры і давайце глядзець. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. A czy ma Pani jakieś 3 skojarzenia z Białorusią? Łukaszenka, Mhm. Grodno, no i mur na granicy niestety. Ten mur taki jest bardzo bolący. Zapora na granicy polsko-białoruskiej. Ojejku, Aleksander Łukaszenka, Andrzej Poczobut. Jeszcze dodałbym Alesia Bielawskiego. Przede wszystkim Białoruś jest kojarzy mi się z bardzo przyjaznymi ludźmi. Chodzę do fryzjerów białoruskich. Łukaszenka. Poczobut ostatnio było w telewizji. Generalnie przyjazne państwo takie z naszego bloku wschodniego. Dobrze pracownicy w Polsce. Migrantów, granica. I Orban. I Urban. Mój dziadek, bo się urodził w Pińsku i wspólna historia z Polską. Z Białorusią. Porządek, przepraszam bardzo. Jak ja tam na motocyklu jeździłem, to tam jest taki porządek, żadnych graffiti nie ma na żadnym budynku. Ale generalnie skojarzenia są takie sobie. Nie są to demokratyczne i wolnościowe partie naszego świata. Niestety. Białoruś, mam dobre skojarzenia. Uważam, że Białorusini są takimi przyjaznymi nam ludźmi, że nie interesuje mnie tam ten ich terror, to ich sprawa, nie interesuje mnie, ale dobre mam skojarzenia. Nie czuję nigdy nawet wrogości, nie pamiętam nawet z historii, żeby to był naród nam jakoś wrogi. Łukaszenka, Poczobut uwolniony i w sumie Podlasie. Ojej, wypadek, przepraszam, ostatnio miałam wypadek samochodowy właśnie z powodu Białorusina. Granat i zamknięta granica. Pewnie to, że zawsze chciałam tam pojechać, zanim wybuchła wojna. Szkoda, że się nie udało. Nie udało się. Właściwie to jest takie skojarzenie Czyli nie wiadomo dlaczego, jak to są tacy sami Słowianie jak i my, tak? A czemu Pani chciała tam pojechać? Czemu chciałam pojechać? Wie pan, moje głębokie korzenie sięgają wschodu. Może nie tyle Białorusi, ale kiedyś to była ta historia skomplikowana Związku Radzieckiego. Ale wszędzie żyli ludzie. W związku z czym ja zawsze chciałam pojechać właśnie tam. Chciałam pojechać na Ukrainę, Nie wyszło. Za późno się decydowałam. Pół roku przed wyjazdem na Ukrainę, przed wojną, mieliśmy zarezerwowane bilety chyba do Lwowa, tak? Ale jest nadzieja. Jest nadzieja, że wszystko będzie dobrze. Ludzie się opamiętają, mam nadzieję. Mam nadzieję, że ludzie się opamiętają, bo wie pan, ja już jestem w takim wieku, że dużo przeżyłam w historii Polski. I w związku z czym uważam, że wszystko zależy od dobrej woli ludzi. Łukaszenka na pewno numer 1. Teraz uwolnienie tego Poczobuta to jest numer 2. Skojarzenia. No i to, że jesteśmy sąsiednimi krajami. Też powiem nawet. Także to są te 3 rzeczy. Ten Ruch Obrony Polaków, Łukaszenko i co tam, nie wiem, sojusznik Rosji. A czy ma Pan do polecenia film, żeby lepiej zrozumieć Polskę? Samych swoich. Tak. No i serial Rancho. To jest Polska serialu. Sami swoi, tam później Kochaj albo rzuć. To jest Nie ma mocnych, to jest taka cała seria. Rodzinę Połanieckich. Ja wiem, że to dla nas jest straszny film. To jest o takiej rodzinie szlacheckiej polskiej. Może trylogię Sienkiewicza. Noce i dnie może. To jest bardzo spokojny film. Ciepły i też jest wiele wątków historycznych, tak przede wszystkim. Piękne są stroje i na ten czas, który w tej chwili mamy, wydaje mi się, że
Żeby nic nie było mamcone, niech to zostanie tak jak jest. I jeszcze Że jest dobrze. Zawsze może być gorzej. Mówią, że też Na pewno. lepiej. Ale cieszmy się z tego, co jest. Ojca Mateusza. Gdzieś Tam to są film- wątki czasami tak. takie związane, znaczy Też może są nie z- z Białorusinami, tak. ale, Ale ale generalnie z Ukrainą, z- znaczy jest w ogóle Tak. z przybyszami tam ze Tak, wschodu. tak. Mhm. To jest film I tolerancyjny jest film, tolerancyjny, tak. znaczy tak powinna się, że tak powiem, zachowywać nasza hierarchia kościelna. No. Mam sporo takich filmów do polecenia. Ja akurat jestem z takich regionów, że zawsze mnie ujmuje film na pewno Wołyń, żeby dowiedzieć się o historii Polski i o tym, o ludobójstwie na Wołyniu. Na pewno wszystkie filmy Kieślowskiego. Tam jest chyba najwięcej tej polskiej, chociaż tam jest trochę sfrancuszczone, ale tak, ale Kieślowski. Czy ma pan jakiś film do polecenia, żeby Białorusini obejrzeli i lepiej zrozumieli Polskę? Myślę, że nie, bo dużo Białorusinów mieszka w Polsce i mam nawet sam kontakt z kilkoma osobami z Białorusi i raczej tu wszyscy wszystko wiedzą. Państwa, dopóki nie było tego problemu z 22 rokiem, to była wymiana między osobami i nie było żadnych problemów. Dzisiejszej Polski ja sam nie rozumiem, niestety, ale żeby zrozumieć Polskę należy przede wszystkim obejrzeć filmy Barei, bo to są takie przystępne, śmieszne filmy, które pokazują absurd czasów komunistycznych, z którymi należy się zapoznać jak najbardziej. Film, żeby lepiej zrozumieć Polskę, ale skomplikowane. No uważam, że cały Bareja jest najpierw do obejrzenia. Tak na tej bazie można sobie później poważniejszych rzeczy słuchać. Serial mogę polecić. Jaki? 4 pancernik jest. Może po prostu jakiegoś reżysera polskiego sobie wybrać. Może coś obejrzeć Polańskiego, który jest znany na całym świecie. Tak. Może Kieślowskiego. Może też polskie komedie, które z lat 90., które są bardzo fajne. Także tak. No najbardziej to chyba te historyczne filmy. To warto obejrzeć, tak jak no w zasadzie to już i Popiół i Diament i Potop, no i o Katyniu film, tak. Więc no to takie bym poleciła. Film do polecenia, żeby lepiej zrozumieć Polskę? Dzień Świra. A jakiego roku? Czyli jest chyba tylko jeden taki, więc się nie pogubię. I co powinien wiedzieć Białorusin, żeby stać się swoim? Jako Polka mam dużo rodziny i w Niemczech, i w Stanach. I mimo tego, że przybywam u nich, to chyba bardzo ciężko chyba w innym kraju poczuć się swoim. I to jakby mówię ze swojej perspektywy. Więc i nie wiem, czy na siłę trzeba też próbować. Ja nie próbuję być Niemką we Frankfurcie, nie próbuję być Amerykanką w Nowym Jorku. Po prostu jestem Polką w innym kraju i tak uważam, że każda inna narodowość powinna być po prostu sobą w naszym kraju, bo wtedy to jest piękne i wtedy właśnie to jest taka społeczność jak w Nowym Jorku, kulturowa, czy jak we Frankfurcie, więc tak myślę, że tak powinno być w Warszawie i w każdym innym polskim mieście. Co powinien wiedzieć Białorusin, żeby stać się swoim tutaj? No to jest cała jakby, no jest mnóstwo tej wiedzy, tak, którą trzeba przychodzić. Akurat mam kolegę, który niedawno starał się o obywatelstwo, więc jest to całe szkolenie, są całe te egzaminy i tak dalej. Czyli na przykład jakie takie są podstawowe rzeczy wiedzy, takie tematy, co trzeba wiedzieć, na czym się znać, żeby być Polakiem? Temat rzezi wołyńskiej, na pewno temat II wojny światowej, temat rozbiorów. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблено» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблено» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена.